Jedzenie starych Ślązoków. Szybki obiad pełny mocy. Pętoki z wzikiem, kartofle w mundurkach. To je jedzenie starych Ślązoków, co dało fest siła i zdrowio. Jak to zrobić? Ugotuj kartofle w łupinach, wymyj je pierwy porządnie. W międzyczasie wymieszaj biały syr, twaróg, z gęstą śmietaną, posiekanym szczypiorkiem i cebulką. Posol, popieprz i kładź ten syr na gorące, obrane kartofle. To je tak smakowite, że aż uszy trzęsą. Subskrybuj kanał i napisz, jak znasz ten smak dzieciństwa.